Eodem tempore. Transiebat rex discessit, et iam stabat cum populo in muro, sed transiebat miles in equo. Erat miles, miles Romanus, qui erat in equo, in equo, et transiebat per campum ante urbem. Transiebat. Eodem tempore. Nomine Georgius. Georgius. Georgius miles transiebat et vidit virginem, filiam regis, vidit virginem flentem, flentem, multum flentem. Et rogavit eam, accessit ad eam, accessit ad eam et rogavit eam: O virgo, o virgo, quid est? Id est, quae est difficultas? Quid est tam triste? Quid est? Quid est? Et illa respondit: O bone iuvenis, quia Georgius erat non adolescens, sed iuvenis. O bone iuvenis. Bone vir. Et iam Georgius descendit de equo. Descendit de equo, rogavit eam: Quid est, o virgo? Et ea respondit: O bone iuvenis, ascende equum tuum. Ascende equum. Tu descendisti, sed ascende equum et fuge! Fuge! Iam! Ascende equum et fuge. Noli esse mecum. Noli mori mecum. Noli mori mecum. Noli mori, id est, ego nolo te mori mecum. Noli mori simul mecum. Cui Georgius respondit: Noli timere, noli timere, filia, noli timere, timere. Dic mihi, quid tu exspectas hic, quid tu exspectas hic ante stagnum, dum omnis populus tuus spectat de muro? Nam Georgius viderat totum populum congregatum cum rege in muro. Cur spectat totus populus tuus de muro, et tu exspectas ante stagnum? Quid est? Georgius non intellegit. Et illa respondit: Bone iuvenis, tu es fortis, tu es fortis, intus es fortis, mortis es. Id est, tu non es timidus, tu es fortis. Sed noli mori mecum, noli mori simul mecum. Fuge, et fuge cito. Cito. Brevi tempore. Fuge cito. Iam Georgius respondit: O filia, non discedam, ego non discedam ab hoc loco, donec dicas mihi quid sit. Ego non discedam est futurum. Non discedam donec dicas mihi quid sit. Ego non intellego. Tum ea omnia explicuit. Explicuit omnia. Explicuit de rege, patre suo, de civitate, de populo, de dracone, de sorte, quae ducta est, de omnibus. Explicuit omnia. Id est narravit et explanavit omnia. Georgius audiebat et audiebat, et tum respondit: Noli timere, filia. Ego te adiuvabo. Ego te iuvabo. Noli timere. Te iuvabo. In nomine Christi. In nomine Christi. Illa autem respondit: Bone miles, bone miles, non potes me liberare. Tu non potes me liberare. Tu non satis, validus es. Discede! Id est, fuge, discede, ne pereas mecum. Ne pereas mecum. Ne moriaris mecum. Discede. Ne pereas mecum. Et cum haec loquerentur, cum filia regis et miles Georgius ita loquerentur, ecce draco levavit caput suum de stagno. Levavit caput de stagno, et iam draco aderat. Levavit caput de stagno, et tunc, tunc, eo tempore, puella, virgo, clamavit: Fuge, bone domine! Fuge, fuge! Tunc Georgius ascendit equum et fecit signum crucis et petit in equo, petit draconem, id est, vertit se et petit draconem. Id est, ivit contra draconem. Petit eum. Petit draconem est it contra. Et non lente, sed ruit. Ruit contra draconem. Et tenebat magnam et longam lanciam. Erat lancia quam tenebat. Et tenebat lanciam, et contra draconem ruit. Ruit est currit. Cito, cito, cito currit. Sicut aliquid quod cadit, et haec est causa cur nomen sit ruit, sicut caelum ruit, caelum ruit est cadere statim, ergo currit. Ruit contra draconem, et tenebat lanciam, et tum vulneravit. Non occidit, sed vulneravit draconem. Lancia sua. Et draconem cecidit ad terram. Et Georgius ipse iecit draconem ad terram. Iecit est misit. Misit draconem ad terram. Iecit draconem ad terram. Tum se vertens ad virginem, vertit se ad virginem, Georgius, dixit virgini: Sume zonam tuam, zonam tuam, et iace incolum. Iace zonam tuam incolum. Nam habuit longam zonam, et haec est zona, et tum Virgo iecit zonam suam incolum draconis. Ecce. Iecit zonam incolum. Hoc est collum. Hoc est collum in homine, hoc est collum in dracone. Collum est haec pars corporis. Iecit zonam suam incolum. Et tum et Virgo et Georgius accesserunt ad muros civitatis. Georgius primus, Virgo sequebatur, et post virginem draco veniebat. Sicut canes, nonne? Canes saepe habet aliquid in collo, et homo ambulat, et canes sequitur. Ergo, draco sequebatur, et accesserunt ad muros civitatis. Ubi arcus est? Oh, fortasse Georgius habuit avenio. Erat cum Georgio, sine dubio, erat miles. Ergo, Georgius ducebat equum suum et Virgo ducebat draconem, et accesserunt ad muros civitatis. Et omnes cives hoc viderunt, et mirabantur, ecce draco sicut canis. Sed paulum timebant, nam draco accedebat ad civitatem, et multi dicebant: Vae nobis! Id est, heu nos miseros! Vae nobis! Et Georgius dixit, et clamabat: Nolite timere! Dominus Iesus Christus misit me ut liberarem vos a dracone. Ego adsum quia libero vos, ego facio vos liberos a dracone. Tum clamabat: Credite tantum. Credite in Christum et baptisamini. Id est, necesse est vobis baptizari. Baptisamini, et ego draconem occidam. Tunc rex et omnes cives consenserunt. Id est, non negaverunt. Bene. Occide draconem, baptiza nos. Et voluerunt omnes cives baptizari. Voluerunt baptizari. Ergo Georgius eduxit gladium suum et draconem occidit. Occidit draconem, et tum draco efferebatur extra civitatem. Et omnes cives baptizati sunt, omnes cives baptizati sunt, erant 20 milia. Ergo 20 milia baptizati sunt. Atque rex et filia regis baptizati sunt. Et rex praebebat, rex praebebat pecuniam Georgio. Praebebat, id est volebat dare, ecce, en tibi magnam pecuniam, tu liberasti nos a dracone, gratias tibi ago, tu servasti filiam meam. Obtulit, vel praebebat magnam pecuniam. Sed Georgius noluit accipere, negavit, minime. Et tum Georgius petivit a rege, id est rogavit regem, petivit a rege, ut rex omnem pecuniam, quam praebebat, daret pauperibus. Da pecuniam pauperibus. Ego non accipiam. Petivit a rege ut daret pecuniam pauperibus in civitate. Omnibus pauperibus in civitate. Et rex dedit pecuniam, maximam pecuniam pauperibus, et tum Georgius discessit. Valedixit regi et filia regis et discessit. Et finis est. Ageo fabulam scriptam, si vultis, tempus est. Gabriele, date veniam, ignoscite mihi.